Аса илтеретпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян эпир тӗрлӗ йышши капӑрлӑх пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ахальтен мар паян юбилярсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн пата вара хӑна та килсе ҫитрӗ. Хаваспах паллаштаратпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Николай Михайлович Балтаев, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, культура институчӗн чӑваш халӑх культурине аталантаракан кафедра доценчӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха пирӗн пата? Питӗ лайӑх, ҫывӑрас килет, ну, сирӗн пата килес терӗм. Эпир те ҫав тери хавас. Питӗ кӑсӑклӑ сирӗн кунта калаҫу пырать. Илесе лартӑм та кӑшт. Вот ҫак ювелирка енӗпе питӗ вӑйлӑ уяв. Сире сӑмах. Сире саламлатпӑр эпир чи малтанах. Тавтапуҫ. Ну, ӗнтӗ эпӗ тӗрлӗ енлӗ аталанатпӑр эпир семьере те, хам та эпӗ тем те тӑватпӑр эпир. Ну, тимӗр енӗпе те эпӗ ятарласа пӗтернӗ вот академи. Вот унта 5 ҫул вӗрентӗм. Ҫак ювелирка, тата тимӗр шаккасси тата ытти енте. Ҫавсене эпӗ алла илнӗ. Ятарласа, ну, профессионально тейӗпӗр ӗнтӗ. Вот. Тата каласа хӑвармалла, кунта ювелирный ювелирный тетпӗр ҫавлай. Каллех вӑл пирӗн сӑмах мар, вӑл нимӗҫ сӑмахӗ иккен. Вӑл вӑл хаклӑ йышши чул иккенне пӗлтерет вӑл. Ювелир. Ювелир, да. А эпир Чи малтанах чулсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ апла пулсан. Кайран тин. Пулса тухать. Пирӗн те вӑл халь мӗнле ювелирный тетпӗр ҫавлай. Вӑл ӗнтӗ коткос вӗтӗ питӗ, ну, ӗнтӗ ҫын пек ну, питӗ вӑйлӑ ӑсталӑх кирлӗ ӑна калӑплама калӑпӑр. Халӗ пӗр вот ҫавӑнпа ҫыхӑнтаратпӑр. Вот ҫак ювелир сӑмах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та енчен те пӗр ҫак енчен кайсан коткос питӗ ӑна ну, кашни тума пултараймасть тытса ӗнтӗ. Вӑл ятарласа ӑсталӑх кирлӗ, ятарласа калӑпӑр. Унта ӗҫ хатӗрӗсем кирлӗ, паллах, пӗлӳ ӗнтӗ, пӗлӳсӗр каймастпӑр. Вот. Ну, ятарласа пӗлӳ илни ҫын ӗнтӗ вӑл. Вот, ҫавна пӗлтерет. Ҫапла. Николай Михайлович палӑртмалла, эсир пирӗн республикӑшӑн ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр. Мӗншӗн тесессӗн эсир тӑвакан ӗҫ вӑл шӑпах чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн пирки те каласа кӑтартӑр. Вот хӑҫан чӑваш ҫак капӑрлӑхсене чӑвашла тӑвас килсе, ҫак ӗмӗт вӑл ачаранах пырать-и е вот нумай пулмасть анчах ҫуралнӑ? Блин, эпӗ Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн тӑрӑхра эпӗ пӗчӗккӗ чухне ҫав тухья хушпусем сахал эп курнӑ. Вот, вӗсем те маччара таҫта пулнӑ. Анчах та ҫак тенкӗсем вӗсем леш велосипед коробки леш сумки пурччӗ. Вот ӗлӗкхи ҫав пек велосипедсем ҫинчен те. Ман тете пуҫтарнӑ ҫавӑнта кӗмӗл укҫасем туллиех ҫав велосипед сумкинче. Ҫав пысӑкӑш вӑл. И ун чухне, ну, эпир укҫалла ҫапса выляттӑмӑр те шутламан. Ну, шӑрҫасем нумайччӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек. Ну, ҫав тери ун чухнех шутламан ӗнтӗ. Кайран вӑл ҫав академире вӗреннӗ чухне пӑхан вӗт кашни ҫыннӑн хӑйне майлӑхӗ пур. Но тогда эпӗ академи пӗтериччен вӗренсе тухрӑм ку халь Нижегородская область тепӗр, унта Павлов хулинче вот ятарласа гравер ҫав профессине илтӗм. Вот. Унтан те куртӑм вот ҫав вырӑс тӑрӑхӗнче, ҫав вот Казаковӑра, ювелирка енӗпе унта вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ну, Павловӑра ӗнтӗ ӗҫлес. А пирӗн ун чухне ҫав тери пӗлмен те ӗнтӗ ҫак ӳнерҫӗсене ҫак енӗпе. Ну, тӗрӗссипе вӗсем ну, ӗнтӗ питӗ сахал пулнӑ. Пулнӑ пирӗн ювелирный калӑпӑр ҫав пек мастерскойсем те пӗр, вот, анчах та унта ятарласа пирӗн культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫавӑн пек капӑрсене туман. Унта ремонт тунӑ, ну, тӗрлӗ, ну, ҫавӑн пек, ну, ҫӗрӗ темскер, калӑпӑр, ҫавӑн пек пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туман тесе каласшӑн. Калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра эпир тӑватпӑр, калӑпӑр, куравсем валли, Аслӑ Атӑл, он Большая Волга тетпӗр, кашни ҫул тенӗ пек иртет вӑл пирӗн, е тӑват ҫулта иртет ҫавӑн пек пысӑк куравсем. Вӗсем валли ӗнтӗ е ятарласа калӑпӑр, патшалӑх наградисене ӗнтӗ, вот, ну, туман кунта. Вара эпӗ вот ҫак академинчен те ҫак енӗпе кӑсӑкланса, паллах, хамӑрӑн культурӑна тӗпчесе, кунтан, кунта килсен тата заказсем те пулчӗҫ тесе каласшӑн вӗсем ун чухне. Ҫавӑн пек тапхӑр, аталану, чӗрӗлӳ, ыйту парас пур темӗншӗн пирӗн ҫук, вара ӗнтӗ ҫавӑн пек пуҫланса кайрӗ вӑл. Вӑл миҫемӗш ҫулсенче? Вот тӑхӑрвун пӗр, тӑхӑрвун иккӗ, тӑхӑрвун виҫҫӗ ҫав вӑхӑтра. Наци конгресӗ, вот куравсем йӗркеле пуҫларӑмӑр. Ун чухне паллашрӑм Володя Туктаровпа, вӑл Патӑрьел ачи, Шупашкарта пурӑнать вӑл. Питӗ кӑсӑклӑ ӗҫсемшӗн пек тӑратрӗ вӑл пирӗн ҫак культурӑпа ҫыхӑннӑ, пирӗн аваллӑхпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене. Вӑл ун чухне маншӑн тӗлӗнмелле пулчӗ, унпа паллашса, паллах, нумай пӗлтӗм, ӑнлантӑм. Вот. Ҫав пекрех вӑл манран аслӑ, ӑна хисеплетӗп, ҫав пек ача вӑл халь те ӗҫлет вӑл ҫав енӗпе. Вот, ҫавнашкал. Пирӗн культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫапларах капӑрлӑхсене ӑсталама чылай пӗлмелле, пӗлӳ кирлӗ. Унсӑрӑн ниепле те ман. Паллах. Чӑнах халӑх мифологине те, халапӗсене те пӗлмелле йӑлтах. Кувӑлташтан тӳперен пырсанса, а, мӗнле те пулин эреш тӑвам-ха тесе мар ӗт-ха. Ҫапла. Вот кунте маларах пулчӗ тейпӗр, а кайран унта, ну, пурнӑҫ вӑл хӑй ҫавна тӗртсе пырать. Унталла тӗртет, кунталла тӗртет, вӑл кӑшт укҫи-тенки пуҫтарӑнать, инструмент илен, ӑна илен. Вот, юлташсемпе, ну, тӑхӑрмӗш ҫулсенче, паллах, унта аталанмалли тапхӑр вӑл хӑватпа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ, укҫи-тенки саларах те, вот, тата ытти те. Ну, ҫамрӑк тата. Вот, кунта каласа хӑвармалла, вот, чӑваш ювелирный, вот, эпир ӑнланнӑ пек ӗнтӗ, искусство тепӗр, ну, ҫын пек, ӳнерлӗхӗ вӑл ҫук. А аваллӑх ранде ҫав калӑпсем тейӗпӗр, ҫав капӑрлӑх вӑл питӗ вӑйлӑ аталанса юлнӑ. Вот калӑпӑр эпир ҫак япаласене шӑрҫасемпе пуҫтаратпӑр, тенкӗсемпе пуҫтаратпӑр, тумтир капӑрӗсем ҫапла. Вот унтах вот калӑпӑр тӗрӗ музейӗнче пӑхӑр-ха, мӗнле вӑйлӑ тӗрленӗ, вӗтӗ тӗрленӗ, енчен те эпир ӑна ҫав ювелирно тесе каласан, паллах, вӑл ҫак ну, шая хӑпарать. Мӗншӗн хальте ҫавӑн пек тӗрлекенсем, ӑстасем тӗрӗссипе ҫук тесен. Мӗншӗн халь тӗрлеҫҫӗ мулленепе, а ӗлӗк тӗрленӗ леш шелковый ӗнтӗ, пурҫӑн ҫипсемпе тӗрленӗ. Ҫавӑнпа вӑл питӗ вӗтӗ кӑткӑс. Вот ҫавӑнпа та ҫавсене тӗпченӗ хыҫҫӑн, паллах, хӑватланан, вӑйланан тейӗпӗр. Ҫавна тимӗр чӗлхи ҫине куҫарма эпӗ ӗнтӗ ҫак гравер ӗҫне пӗлнипе ӗнтӗ ҫав штампсем ӗнтӗ туса хатӗрлесе ятарласа ӑна ӗнтӗ вӗрентнӗ пире. Пирӗн калӑпӑр тӑрӑхшӑн е чӑвашсемшӗн ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Мантин кунта ҫын пек штампсем, ну, профессиональный шайра туман тесе каласшӑн. Ну, тунӑ ӗнтӗ заводра таҫта урӑхла штампсем вӗсем. А кунте ҫак хамӑр хамӑрӑн тенкӗсе тӑвасси, хамӑр капӑрсе тӑвасси, вот ун чухнех вӑл ман пуҫланса кайрӗ темелле. Малтан хутсенче ӳкернӗ, кайран тимӗр ҫине куҫарса калӑпланӑ. Ну, ӗнтӗ ҫумра ӗнтӗ ачасем чупса ҫӳренӗ чух, вот ман икӗ ывӑл ҫак енӗпе хӑйсем карӗҫ ӗнтӗ. Вот арӑма ӗнтӗ паллах унта явӑҫтарса унсӑрӑн нимле те вот вӑл хапӑл тусан ӗнтӗ хуллен-хуллен эпир вот кӗскетсе калап ҫак ҫула ӗнтӗ вӑл ну, пулмарӗ вӑл ҫын пек яка тейӗпӗр питӗ хӑйне майлӑ. Вара вот халӗ пӗр мӗнле ӗнтӗ профессиональный шайра анчах та йӳнӗ халӑха тивӗҫтермелли ӗҫсем тӑватпӑр. Калӑпӑр унта хушпу, тухья, кӑкӑрум эрешӗсем, капӑрӗсем, ну, ӗнтӗ мӑйҫыххи те пӗр ӑна ҫапла. Вот кунта пиҫиххи, яркӑч, тевет, ну, тата ытти яма калӑпӑр. Ну, тата халь каласа хӑвармалла ӗнтӗ наци музейӗн ҫумӗ, пирӗн тӗрӗ музейӗ-ха. Унта халь ятарласа он кӗмӗл ҫӳпҫе те пӗр ӗнтӗ, серебряный кладовая тесе, вот унта вот кӗрсе пӑхма пулать питӗ вӑйлӑ ӗҫсем. Вот. Ҫав паллах вӑл кӑтартса пачӗ ӑҫталла пӑхмаллине. Халь ӗнтӗ эпир тухатпӑр пӑлхар культури патне. Пӑлхар вӑл, ну, вот кунта... Мӗн авалхи пӑлхарсем, сӑварсем. Ҫапла. Ӑна малтан эпир ун пекех тӗпчемен, ытлашши пӗлмен. Шкулта та пире тӗрӗссипе вӗрентмен. А пӑлхар пирӗн Шӗкӗр хули тейӗпӗр, столици. Вӑл Елчӗкрен инҫе те мар иккен. Унта пӗр 45 километр, ну, ҫухрӑм. Эпир ӑна историнче пире вӗрентмен ҫавна. Унта пирӗн пӗтӗм культура ҫавӑнтан тейӗпӗр, ну, тимӗр калӑпланнисем ҫавӑнтан тухнӑ. Сӑвар, Пӳлер хулисем. Вот, юлашки вӑхӑтра, вот, 18-мӗш ҫулта Юрий Ювеналев ҫак ӗҫе ӗнтӗ вӑл хӑй ӳнерҫӗ. Живописпе ӗҫлет вӑл. Кӗнекесем калӑпла пуҫларӗ. Вот унӑн кӗнеки, вот кунта Юрий Ювеналев каласшӑн тавтапуҫ тесе, вот, ага, вот ҫавнашкал кӗнеке 2018 ҫулта тухрӗ. Ювелирное искусство Сувара-Булгар предков чувашей. Вот мӗншӗн Сувара-Булгар ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ҫав вӑхӑтра эпир, ну, хӑнӑхнӑ пек ӗнтӗ ювелирка, вӑл питӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Вот ҫавнашкал вот кӗскен каласан. Чӑнах та кӗнеке питӗ паха. Эпир те курса илтӗмӗр, ӳкерчӗксемпе унта йӑлтах пӗтӗмпех ӑнлантарса панӑ. Питӗ пуян кӗнеке, ҫапла палӑртма пултаратпӑр. Мӗнех, Николай Михайлович, эпир сирӗнпе калаҫӑва тӑсӑпӑр-ха. Илемлӗ юрӑ итлесе киленнӗ хыҫҫӑн. Ташлар, юрлар, вылер, кулар, Патема камала туланаран. Тавансем, юлташсем, хӗрсем, телеяшсем, Эрнере ҫичӗ кун савӑнар шамат кун. Ҫитсе килчӗ шӑмат кун, савӑнать-ҫке манӑн чун. Эпӗ паян вара туссемпе каяп клуба. Аташатӑп чӗрепе, ҫавӑртарап хӗрсене. Пӗринпе ташша ярап, тепринпе улӑх тӑвап. Манӑн ҫывӑх юлташсем, чӑн та чӑнкӑ ачасем. Кам вӗсене хирӗҫ тӑрать, ҫав шӑлсӑр тӑрса юлать. Пӗри те манран юлмасть, пӗрле туслӑ савӑнать. Эсӗр те ҫак самантра юрлар, ташлар манпала. Ташлар, юрлар, выляр, кулар, патема камала туланаран. Тӑвансем, юлташсем, хӗрсем, телеяшсем, эрнере ҫичӗ кун савӑнар шамат кун. Пирӗн унта ӗҫ ыркӑмӑлпа, ҫамрӑксем пӗлмеҫҫӗ тунсӑхлама. Пӗр-пӗринпе вӑрҫӑнмаҫҫӗ нихҫан, ҫавӑнпа пурӑнаҫҫӗ пит аван. Эй, диджей, ан шелле сассине, хытӑрах ярсамччӗ юррине. Илчӗр пӗтӗм ҫут тӗнче, шуҫӑм киличчен сиксе ташланине. Хисепленсе сире чӗнетӗп пӗрле туслӑ савӑнма. Манса кайӑр ӗҫ пирки, паян вӑхӑт канмалли. Ташлар, юрлар, выляр, кулар, патема камала туланаран. Тӑвансем, юлташсем, хӗрсем, телеяшсем, эрнере ҫичӗ кун савӑнар шӑмат кун. Ташлар, юрлар, выляр, кулар, патема камала туланаран. Тӑвансем, юлташсем, хӗрсем, телеяшсем, савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑл пулать пурӑнма. Халасырах, халасырах туссем! Уяв ячӗсене пурсӑра та телей, ӑнӑҫу! Выляр, кулар, выляр, кулар, туланаран. Хӗрсем, телеяшсем, хӗрсем, телеяшсем, ҫӑмӑл пулать пурӑнма. Выляр, кулар, выляр, кулар, туланаран. Хӗрсем, телеяшсем, хӗрсем, телеяшсем, ҫӑмӑл пулать пурӑнма. Ҫӑмӑл пулать пурӑнма, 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 ҫӑмӑл пулать. Аса илтеретпӗр хӑнара паян пирӗн патра Николай Михайлович Балтаев. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, унсӑр пуҫне культура институчӗн чӑваш халӑх культурине аталантаракан кафедра доценчӗ. Калаҫӑва маллатсатпӑр. Ҫапла ман тӳрех ыйту пур-ха кунта, ыйту ҫуралчӗ. Вот питӗ вӑйлӑ капӑрлӑхсем тӑватӑр эсир. Капӑрлӑхсем анчах мар, чӑнах та. Вот чӑваш культурипе, искусствипе ҫыхӑннӑ япаласем питӗ нумай. Вот мӗнле-ха анлӑрах сармалла вӗсене? Мӗнле майсемпе халӑх патне илсе ҫитеретӗр? Ҫапла ҫак ыйтӑван тепӗ ӑна пӗрмаях тытса тӑрап малти ретре, ӑна ун ҫинче пӗрмай шутлатпӑр. Хальхи вӑхӑтран вӑл интернет, вӑл ҫав коммуникацисемпе те эпир ӗҫлетпӗр. Унта пире ывӑл пулӑшса пырать, Атилла. Вот сайт туса пачӗ вӑл. Ҫав сайт урлӑ ӗнтӗ ҫынсем пире кураҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗртен, пӗтӗм Российӑпе те эпир пирӗнпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, ну, ӗнтӗ ыйтаҫҫӗ ҫавна-ҫавна туса пыма, эпир почтӑпа ярса паратпӑр. Тата ӗнтӗ вӑл ҫын пек ҫӗнӗлле, авалхине ҫӗнӗлле пӑхса хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ, ну, йӳнӗ те пултӑр вӑл, пӗлтерӗшлӗ пултӑр тесе ҫын пек, ну, хальхи шайри калӑпсем тӑватпӑр. Вӑл ӗнтӗ мӑйхи, калӑпӑр, кӑкӑру мережӗсем тата ытти те. Тата вот халӑх хушшине сарма ӗнтӗ ӑна пӗччен тӑваймастӑн, ӑна халӑха хутшӑнтармалла. Культура институтӗнче вӗрентнӗ май эпӗ ӗнтӗ ҫак япаласене ӑнлантарса парап, вӗрентеп хамӑрӑн студентсене. Пирӗн унта питӗ лайӑх вӗрентекенсем, Зинаида Ивановна Воронова, Раиса Михайловна Васильева пирӗн заведующий кафедри. Эпӗ ӗнтӗ унта тата ыттисем пурте ҫак енӗпе эпир студентсене вӗрентсе, ӑнлантарса, ну, професси шайӗнче вӑйлӑ пӗлӳ паратпӑр. Вара вӗсем калӑпӑр тухья, хушпу, вот питӗ, ну, ӑнӑҫлӑ тума вӗренеҫ, капӑрсем тума вӗренеҫ ӗнтӗ. Вара вӗсем калӑпӑр унта вот заочниксем те килеҫҫӗ, ялсене каяҫҫӗ, клубсенче ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, унта вӗрентеҫҫӗ. Ман студентсем ӗнтӗ вӗсем халь тӗрлӗ ҫӗрте вот ӑнӑҫлӑ, ну, ӗҫлеҫҫӗ тейӗпӗр. Ну, пуртех мар ҫав кӗспе, анчах та кам ӗҫлет, вӗсен укҫи-тенки кӗсенте пур. Вот ҫавӑнпа эп савӑнап. Вот ҫавнашкал, вот тата ӗнтӗ кунта мӗнле, ҫынсемпе ӗҫленӗ май ҫынсем хӑйсем вӗрентеҫ. Мӗн кирлӗ вӗсене каланине ӗнтӗ, вот йышӑнан та шутлан, мӗнле тумалла. Вот ҫынпа ӗҫлемесен килте ларса кӑна ӑна ҫын патне ҫитермелли япала туса ҫитерейместӗн. Паллах. Ҫавна каласшӑн. Камсем ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ-ха ҫак капӑрлӑхсемпе? Ҫамрӑксем те кӑсӑкланаҫҫӗ пулӗ. Паллах, ҫамрӑксем ӗнтӗ вӗсем пӗрремӗш. Унта вӗсене кирлӗ вот хальхи вӑхӑтра пирӗн халӑх вӑтанма пӑрахрӗ темелле. Вот хамӑрлӑхран вӑтанмаҫҫӗ. Хамӑрлӑха ӗнтӗ вот унта шел пулин те тӑван чӗлхене пӗлмеҫҫӗ хӑш-пӗрсем. Анчах та вӗсем это же наше чувашское теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот вӑл та савӑнтарать паллах. Ну, вӑл йӗркеллӗ ҫав пек пулмалла, анчах та ну, уншӑн те савӑнатпӑр. Тата вот чӑваш чӗлхипе вӗрентекенсем, ну, тӑван чӗлхепе вӗрентекенсем, вӗсем шкулта, вот класра, вӗсем пурте тенӗ пек килеҫҫӗ ӗнтӗ пиртен ҫак хамӑрӑн капӑрлӑхсене. Эпир тата тӗрлетпӗр, тӗрӗллӗ, ну, тумтирсемпе те вӑл килӗшӳллӗ. Вот, ну, пӗрле ҫын пек ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та унта тӗрлӗрен ҫынсем, ваттисем те килеҫҫӗ, кам юбилей темскер тӑвашӑн, чӑвашла тейӗпӗр. Вырӑссем те пур калӑпӑр. О, эсӗ вырӑссем вӗт-ха? О, хитре вӗт-ха теҫ. Красиво же теҫ. Ыйтаҫҫӗ-ха вӗсем, вот мӗне ӑнлантарать пӗр-пӗр эреш? Е кӑсӑкланмаҫҫӗ те, хитре те тенипех ҫырлахаҫҫӗ? Пӗлтерӗшне пурте ыйтаҫ. Калӑпӑр, туристсем ӑна ҫырса памалла вӗсене пирӗн ҫын пек мӗнсем пур ӗнтӗ. Буклеттиксем пур. Да, вот буклет темскер, да. Ӑна пурте вулаҫҫӗ. Мӗншӗн пирӗн капӑрсем вӗсем пурте, ну, шавлаҫҫӗ, ну, чӑнкӑртатаҫҫӗ. Ну, ӑна ӗнтӗ ӗлӗк, ну, каланӑ, кӗнекесенче каланӑ шумящие те украшение. Вот вӑл ӗнтӗ усал тӗселтен тенӗ ӗнтӗ, вот унта калӑпӑр сулӑ, вот, ну, ман аннесем пурте ҫӳретчӗ сулӑсемпе. Калӑпӑр, качча илес тенӗ пӗр-пӗр йӗкӗт хӗрен те сулӑ парнеленӗ, ҫӗре парнеленӗ, хӑйне майлӑ ӗнтӗ вӑл. Ну, вот ҫын пек вӑл вара ӗнтӗ асӑнмалӑх пулнӑ. Ҫавӑнпа та унта кашни япали, хӑлха ҫакки, мӑй ҫыххи, вӗсем пурте хӳтлевпе ҫыхӑннӑ. Ну, калӑпӑр, мӑй ҫыххи кӑкӑра хӳтӗленӗ, калӑпӑр, упранӑ тепӗр. Пӗрремӗш ҫын ун ҫине пӑхать. Вара вӑл куҫ ӳкмест тетпӗр ӗнтӗ, вот ҫавнашкал. Ну, пӗлтерӗшсене паллах шута илмелле. Ыйтаҫҫӗ. Вӗсене эпӗ ӗнтӗ вот кӗнеке тухрӗ чӑваш мифологи. Унта вулатӑп, пӗтӗм ҫӗрте вулап. Ӑҫта пур мӗнле кӗнеке, веҫех вулап. Юмахсенче, тӗрлӗ ҫӗрте, вот, ну, эпӗ ӗнтӗ питӗ нумай вулап. Шӑпах ҫавӑнтан хавхаланни Паллах, паллах. Вот пек. Чӑннипех те эпир те савӑнатпӑр. Чӑнах. Курса киленетпӗр те. Ну, кунта тата мӗн каламалла? Вот ҫак ӗҫе ӑна юратмалла. Кунта укҫашӑн темшӗн кӑна мар. Вӑл мана савӑнтарать, калӑпӑр, вӑл ҫынсене килӗшни, мана ӗнтӗ вӑл пӗтӗм ҫӗрте халь сарӑлчӗ, вӑн Инстаграмра та тӗрлӗ ҫӗрте. Тата ман ӗнтӗ халь ман кӗҫӗнни вӑл вӑл ӗнтӗ. Вот арӑмӗ ҫак ювелирка енӗпе ӗнтӗ ӗҫлет, малалла хӑйне майлӑ ӗҫсем тӑвать. Ну вот уншӑн савӑна каллех пирӗн йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тӑвать. Халь вӗренеҫҫӗ магистратура иккӗште. Вот питӗ пысӑк ӗҫсем, кӑҫал диплом хӳтӗлеҫҫӗ. Вот каллех унта хамӑрӑн ӗҫсемпе вӗсем хӑйсен дипломне хӳтӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫак савӑнтарать. Унта юмаххи-сӑмаххи манпа калаҫу каллех. Мана ыйтаҫ, атте мӗнле капла апла. Вот ҫав пек. Чӑннипех те сирӗн пӗтӗм ҫемье ҫак ӗҫре тӑрӑшать, пӗрле ӗҫлетӗр. Туда вот каламан каласа парам, Асамат ман Чехинче вӑл ювелирный мӗнде ҫак высшее профессиональное училище пӗтерчӗ. Вот вӑл та питӗ кӑсӑклаҫсем тӑр, пихампарпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем. Вот, ну, вот, ну, ӗҫлетпӗр ҫемпех хуллен. Вот, ҫавнашкал. Эсир хӑвӑрта шӑпах ӑҫта пӗлӳ илнӗ-ха? Питерта, халь ӗнтӗ ӑна Академи имени барона Штиглица здесь, вот, унта 5 ҫул вӗренсе тухрӑм. Вот, ҫак тимӗр уйрӑмӗнче вӗрентӗм ӑна. Ну, халӗ кӑшт уйӑрчӗҫ, пайларӗҫ унта, но анчах та пӗлтерӗшӗ пысӑк. Паллах, унта эпир кашни эрнере ирттереттӗмӗрччӗ экскурсисем, унта пирӗн питӗ вӑйлӑ музей, ну, в общем, вӗреннӗ нумай тейӗпӗр. Мӗнлерех тӗллевсем лартатӑр-ха халӗ? Так, ҫӗнӗ ҫул пуҫланчӗ. Тата анлӑрах ӗнтӗ халӑх патне илсе ҫитерес тетӗр-ха ҫак капӑрлӑхсене, ҫак ӗҫсене, унсӑр пуҫне тата мӗнле тӗллевсем ҫитнӗ? Ну, тӗллевӗ мӗне хальхи вӑхӑтра эпир ҫак ювелирный тейӗпӗр е капӑрлӑха тейӗпӗр хамӑрӑнне ҫитересшӗн тӗнче шайне. Вот вӑл пӗрремӗш пирӗн мӗнле ӗнтӗ пысӑк тӗллев. Тӗллевсенчен пӗри ҫапла. Ун валли ӗнтӗ, паллах, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тӑвасси. Проектсем пур, ӑна ӗнтӗ халӗ секрет тейӗпӗр, каламастӑп. Юрать. Вӗсене ӗнтӗ эпӗ кӑтартас. куратпӑр. Куравсенче кӑтартап. Калӑпӑр, вот пысӑк Атӑл терӗмӗр тин кӑна. Вот хамӑрӑн кунта питӗ пӗлтерӗшлӗ куравсем пулса иртес пирӗн хамӑр республикӑра. Вот ҫавӑнта эсир ӑна курма пултаратӑр. Ӑнӑҫусем сунатпӑр эпир сире, Николай Михайлович. Тавтапуҫ чӑннипех те паян ир-ирех пирӗн пата ҫитнӗшӗн, ҫапларах тӗплӗ, интереслӗ калаҫушӑн. Ҫитӗнӳсем пулччӑр. Ҫапла пултӑр.